Inuiaat nammineerisaminnik oqaaseqanngitsut kinaassuseqanngillat. Taamatut oqarpoq Indiamiu Milan Kundera. Oqaatsigut eqqortumik oqaaseqarsinnaapput oqaaseqatigiilerinermi malittarisassat malikkaanni. Inoqarporlumi ukallorissunik allamiut oqaasiinik ilaartuinatik oqaluttunik. Inoqarportaaq allamiut oqaasiinik akuerillattaarlutik oqaluttunik. Taakkuusinnaallutillu oqaasileriffiup akuerisaanik oqaatsinik atuillutik oqaluttut. Nunatsinni oqaatsigut inatsisitigut illersugaapput. Taamaakkaluartorli suliffeqarfippassuarni danskit oqaasii pingaarnerpaatinneqartarput. Taamak pisoqaraangat aperisoqalersarpoq: Oqaatsigut suniarpavut? Nunatsinni illoqarfinni qallunaarpassuaqarfiunngitsuni oqaatsigut tusarsaanerupput. Tusarsaanerummatali imaanngitsoq eqqortumik oqaaseqatigiiliortoqartoq. Oqaatsigut aserorterpasi ilaat innattaataannanngorlutik oqartaraat: Rolig, akianiittup akisaraa. Taamatut pisoqartuaannarpoq siunissamilumi. Oqaatsigulli siunissami pingaarnerpaajugaluarlutik taakkuussanerpat suliffeqarfinnit pingaarnerpaatinneqartut. Nunatsinni tassa meeraanitsinniit taanna eqqarsartaaseq pigiliutiinnagarput. Tassaavoq ulluinnarni inooqataaffigisarput maanipaattumi. Apeqquserpallarneq ajorparput, immaqa ilaatigut qamuuna iluaagigaluarlugu piumaffiginninneq ajorpugut oqarluta kalaallisut ingerlakkusupparput. Imaluunniit uagut aamma pisinnaatitaaffigivarput kalaallisut ingerlanissaa, qallunaatut ingerlassapput nutserisoqarusuppugut. Taanna pineq ajorpoq amerlasuutigut. Immaqa ilinniarfeqarfinni, ataatsimiinnerni, suliffeqarfinni ilaalu ilanngullugit. Kisianni qallunaatut ingerlaannartuugummi qanoq eqqarsassagaluarpisi? Kakkaaksusorsuaruna. Imaluunniit okay, paasinarpoq, allat kalaallisut paasisinnaanngitsut aamma malinnaaniassapput. Imaluunniit nalunngitsuugussiuk kalaallisut pikkorluttumik ingerlassutaat paasilissagaluarparsi, okay, ajunngilaq, oqarluta eqianaqaaq. Taava una ingerlatilaartassavara. Tassa saqqummiussinissaanut ullumikkut killiffipput isiginiarpara, ajornartorsiutit aporfiit assigiinngitsorpassuit tamassi immaqa ilisimareekkasi oqaasinngortillugit annissussavakka. Qasunarsinnaagaluarpoq kisianni aamma tassanngaanniit killiffitsinninngaanniit taava qanoq ingerlariaqqinnissisinnaanerput immaqa ersarinnerulersinnaavoq. Tassa ersarissaaqatigiissinnaagatta sumut ingerlaniarnertinnik. Taava angusassarput, angusimassavarput unnuup ingerlanerani. Tassa kalaallit oqaasiisa salliutinnerisa saniatigut oqaatsinik allanik ilikkarnissaq pisariaqarpoq. Taanna kialluunniit assortorsinnaanngilaa. Aamma taanna inisseqqaalaarusuppara taama ittaratta, ila isornartorsiuleraangat oqaqqaartarpugut qallunaaluanngilanga, imaluunniit qallunaat oqaasii tuluit oqaasii ajorinngilakkit. Kisianni una pingaartippara unnummut tassa kalaallit oqaasii taakku silarsuaat, taakku ullumikkut atugarisaat. Tassa nunatta inuisa oqaasii kalaallisuujuppat, imaluunniit kalaallisut qallunaatullu. Immaqa apeqqutaavoq kiap isaanit. Nuummiikkutta nalunngilarput oqaaseq marluk atorlugit ingerlasorujussuuvugut. Kisianni sineriammi taamatut sakkortutigisumik atuutinngillat qallunaat oqaasii. Kisianni una soqutigalugu misissuisarnerit 1984-imiit 2003 tikillugu misissuisarnerit kisitsisit katersorpakka. Tassa uku inuit Kalaallit Nunaanni najugallit misissuivigineqarsimapput nammineq tassani nalunaarutiginninnerat tunngavigalugu, soorlu uanga kalaallisut oqalussinnaavunga qallunaatullu krydserlugit taamatut. Takusinnaavarsi assiliaq allanngorpallaartarsimanngilaq ukiut ingerlanerini. Qorsumik qalipaatillit tassaapput kalaallisut oqalullutik paasisinnaasut. Taavalu uku unammineerannguaq orangsiat tassa qallunaat oqaasii kisianni kalaallisoorsinnaasut. Taavalu uku qallunaat oqaasillit kalaallisut paasarpiarsinnaagakkit, immaqa oqaaseq ataasiakkaat. Una soqutiginartilerujussuuvoq, aamma takuteqqaarneranni patsisigivara ila takussavarput inuiaqatigiit qanoq aaqqissugaavugut, uku malillugit aaqqissugaavugut, imaluunniit sutigut takusinnaalissavarput oqaatsitta inissaqarfigisaanni atuuttumik ingerlatsinersugut, taavalu aamma suni suliaqarfinni imaluunniit qanoq taasarpaat, atiiffinni sumi ima kalaallit oqaasii suli inissaqarpallaanngitsut. Qallunaat piginnaasaqannginneq tunngavigalugu ajukkuttarpugut. Inuusuttorpassuit taanna misigisarpaat, immaqa inuusuttuunnaanngitsut kikkulluunniit. Tassa GU-lerpunga meeqqat atuarfianniit, Tine efter U ingerlatereerlugu. Taava GU-mi iserama paasilerpara, okay, oqaatsit atorsinnaanngilakka tassani. Inissaqartinneqanngillat. Kisianni taava taassuma nassatarisaani misigilerpunga soorlu pikkorinnerinnagu ukunani allaninngaanniit. Tiimeqaraangatta sumiliinniit oqaluttuarisaanermik psykologimi, allanilu fagini tamarmi qallunaatut ingerlaffiusoq, qallunaamik ilinniartitsisulerluta. Marloqiusatunullu sooq aveqqasarpugut, uku qallunaatut oqalulluarsinnaasut, tassa taakkuusarput klassimi ingerlatsisut. Aperisaqattaartut, oqallitsisut, taava uagut kalaallisut qarasarput sulersuaq, taava paasiniaatigalugit, kisianni paaseriarlugit, qanoq taasarpaat, qanoq akuusinnaanitsinni klassimi immaqa nutaatiliorluta. Toqqaannaq taakku eqqarsaatit, inerisaqqinnissaat qallunaajaqqaninngaanniit, imaluunniit qallunaatut pisinnaalluartuninngaanniit, inersarfiginerusarparput. Taamaakkami immaqa aamma ilaatigut imminut ajukkunnermik misigilersitsisinnaasarput, taakkutullu 100 procentimik peqataasinnaanngikkaanni. Taava misigisarpara oqaatsit pineqaleraangata tassa uagut taakkulu pineqalertartut. Aamma taanna misigisarpara soorlu immaqa GU-rnitsinni ilinniartitsisoqarfigisarpaatigut. Uanga ilimaginngilara ilissinnut universiteterteqassasoq. Kisianni paasineqarpoq soorlu taama oqarnersoq. Aamma ilinniartitsisugut uku universiteternikut qaffasissumik atuarnikkut ataqqivarpummi ilisimasaqarmata. Aamma nalunngilarput sapinngisaq tamaat ilisimasaminnik tuniniartarpaatigut, kisianni aamma saniatigut sunnerniartarluta eqqarsartaatiminnik. Taava oqarpunga, oqaatsinik tunngasunut assigiinngitsunut tassami qaqitsigaangama aamma akerlilerneqartut imaluunniit akorneqarneq ajortut. Imaattoq ajanneqaannartarpoq inissiukkut suliassasut. Taava ajornartorsiut nummer 1 pilertarpoq. Tassa oqaatsitsinnut kulturitsinillu pingaartitsigaangatta piumasaqaleraangattalu. Ajornartorsiorneq ajorpugut, imaluunniit aporfinnik naammatsinneq ajorpugut qallunaatut ingerlatilluta. Kisianni piumasaqalerutta kalaallisut ingerlarusunnermik. Taava aatsaat aporfiit aallartittarput. Tassa apeqqusersuineq piumasaqarneq, timitalersueqataaneq. Taakku aqqutissat ilagivaat. Oqartalernngikkutta alloriarnavianngilagut. Kisianni aamma naammanngitsoq oqassalluni tassa piumasaqalerniarta, taava qanga taakku ajornartorsiut taava aaqqereersimassagaluaratsigit, taamaateqanngilaq. Kisianni taava aamma nalunngilarput qanoq amerlanerussuteqangaarluta kalaallisut oqaluttuat paasisinnaagaluarluta uatsinnut atugassarititaasut naammaginanngitsorujussuusut. Ilinniartitaanermi, suliffeqarfinni, pikkorissarnerni, allagarsiinerni, piseqqusaarutini, kikkulluunniit soorlu saanakkit allallu saaffiginnittarfiit qallunaatut oqaluttarput. Saaffiginnissagivut kundeservicemut. Qallunaatulluunniit taagit assigiinngitsut tamassi tiginavittarparput. Inuusuttut qallunaatut piginnaasaqannginneq tunngavigalugu taakku ajukkuttarnerat uterfigeqqilaassavara. Kisianni assersuutitut una tikikkusuppara Nuummi GU-rtoq, angut inuusuttoq ingerlalluarsimanngilaq. Aamma nammineq nalivaa sooq ingerlalluannginnerluni. Taava unippoq. Taava aappaaguani Aasianni GU-rluni aallartippoq. Ingerlalluarpoq. Kisianni nammineq isumaliutigilersimavaa soorunami ingerlalluartinnga tassani. Taava paasisorivaa tassani oqaatsinik inissaqartinneqarami. Taava aatsaat nammineq aamma inissilluarsimalluni. Aamma allat, aamma GU-rtut psykologeertarsimapput, psykologimut kalaallimut, kalaallisut tamarmik ingerlasarpoq. Soorlu Linegooq fagini allaniit oqinnerusoq, paasinarnerusoq, nammineq oqaatsit atorlugu ilinniartinneqarami. Kisianni ullormiit ullormut atuaqatitaarsimapput Danmarkimiit, immaqa angajoqqaavut suliartorlutik nunatsinnuuttut. Taava taanna kalaallisut paasisinnaanngimmat suna tamarmi qallunaatut ingerlaleriasaarsimavoq. Soorunami taakkununnga atuartut kalaallinik pakatsinarsimavoq. Aamma pikkunaatsoorsimavoq taamatut atuariartorlutik tamarmik qallunaatut ingerlaleriasaartut. Tassa ima ikkami avataanersut kikkulluunniit isersinnaapput immikkut piumasaqaateqarfigineqarnatik. Taava ilinniarusuttaraluarpugut kisianni qallunaatoorsinnaannginnatta immaqa isersinnaanngilagut. Karakterikkut qallunaatut isersinnaanngilagut. Karakteri qallunaatut taanna tassa nalilerneqaat taasartoq ilinniarfeqarfinnut. Mattussisuusarpoq kalaaleqaterpassuatsinnut. Allatigut piginnaanilimmik. Kisianni assersuutigerusuttarpara aamma ilaatigut Canadami ukioq ataaseq atuarnikuuvunga meeqqat atuarfianni anigama. Ilisimatusarfinni nalaani aamma Alaskami atuariarpunga. Ataasiarlungaluunniit ima iserniarninni suut oqaatsit atornerikka imaluunniit ilumut tuluttoorsinnaanersunga paasiniarneqanngilaq. Isiginnittaaseq imaappoq aamma. Tuluttut nalersassagipput universitetimi ikiorumaarpatsigit. Neqeroorfigiumaarpatsigit, allattariarsornermut suliatit, uku kandidatinngorniat ikiuusinnaapput, oqaaseqatigiiliorneri kukkunersiorlugit ilitsersorlutik. Imaluunniit saniatigut oqalunniarnermut ajornartorsiuteqaruit aamma neqeroorfigisinnaavatsigut. Tassa taanna systemi ila ikiuisoq. Maanili aamma kisianni akerlianik systemi mattussuisoq. Matunik matooraasaq, periarfissanik matooraasaq. Taanna misiginikuuara, kippareqqissaamik ingerlaniarneq, akisoorujussuusartoq inummut. Inuup naleqassusaanut kisianni inooqataanikkut. Tunniussaqarusukkaluarluni kisianni tiguneqarnani. Taava kalaallit oqaasii taakku uterfigeqqikkutsigit ilaquttatit, ilaquttannut kalaallisut oqaluttarpit, imaluunniit apeqqutaavoq kikkut ilaquttakka. Inuit aqqusinermik naapitatit qanoq nalilersortarpigit? Isikkuatigut akitaappat qallunaarpasippat, atisalersoriaasiat qallunaarpasippat, taava qallunaatut siulliullugu, taava ilaannikkut kalaallisut akitikkut kanngitsaalaarlugit. Taava ilinniakkanni, ilinniarfeqarfinni oqaatsit inissaqartinneqarpat? Imaluunniit tassa qallunaatut eqqarsarlutit qallunaat oqaasii atorlugit ingerlassuugut. Suliffeqarfinni qanoq inissaqartigipput imaluunniit inissaqartigippat? Tusagassiuutit taakku nalunngilarput, malinnaaffigivarput. Aamma tusagassiuutit naqitat suulluunniit kalaallisut qallunaatullu oqaasertallit. Taakku pillugit GU-rtut nunatsinni apersornikuuakka, 70-ingajaat aperivakka. Kalaallisoortaa atuartarpit imaluunniit qallunaatoortaa atuartarpit? Ikittuarakasiit kalaallisoortaa atuartarpaat. Immaqa ilissi qallunaatoortaa atuartarparsi, nalunngilarsi tassa originalitaa allaqqaarnera, nutsikkama atuarusunngillat inuusuttut GU-rtut. Aamma uagut taamaappugut, nutsernerluta atuarusunngilagut. Taava saaffiginnittarnerit sianerpunga qangami Juumuumut. Ima Stjernekikkaq kalaallisut qanoq taasarneraa paasiniarlugu. Taava sianerfigigakku Aperivara kalaallisut oqalussinnaavit? Naagga. Taava oqarpoq kalaallisut oqalussinnaasumik oqaloqateqarusullunga. Assut akinnattoorpalilluni nuanniigerpalillugu, kan du ikke bruge mig? Taamatut uumitsalaarluni akilerpoq. Taava oqarpunga naamik, illimmi nalunngilarsi Stjerne Kirkegaard kalaallisut qanoq taasarnersoq. Soorunami, okay, kalaallimik imaattussuunga. Aperissuunga, taava kalaallimik oqaloqateqarpunga aatsaat. Nalunngilarput KNR-imi Qanorooq kalaallisut aallakaateriarlugu annertussavaat qallunaatut. Qulaarpaa kalaallisut ingerlateriarlugu qallunaatut ingerlatissavaat aamma. Taamaappoq aamma radioavisi kalaallisut ingerlateriarlugu. Immaqa kalaallisoortaa nutsigaanangajaasarpoq. Kisianni taava aamma ingerlatissavaat qallunaatut. Naqitat, naapiikkit, Sermitsiakkit, qallunaatut allariarlugit kalaallisut nutsissavaat. Oqaatsit marluk taakku qanoq taasarpaat, marlunnik ingerlatsiniarneq, aningaasarpassuarnik, nukippassuarnik, tiimerpassuarnik naleqartartut. Ilumut akilersinnaappat? Taamatut ingerlaneq akilersinnaava? Taavalu uparuartilissavarput saniatigut kalaallisut ajorput, allannerluta kukkunernik ulikkaarput paasineqarsinnaanngillat, tusagassiortut kalaallisut piginnaanerat ajorpallaarput. Soorlu taava aningaasarparujussuup aamma atissavarput qallunaatuunngortitsinermut. Imatut eqqarsarteqarsinnaanngilaq taakku aningaasat kalaallit oqaasiinik pitsanngorsaanermut atorniartigit. Taava kalaallisut allatat pitsaasutsimik kivinneqarniassapput. Sermitsiaq AG nunatsinni nutaarsiassaqartitsivinni nittartakkat ingerlatsini alakkarneqarnerpaasarpoq. Kisianni uku stikprøveinnaapput. Tassa ullut soorlu nalaatsortut toqqartarpakka takillugillu. Qassit procenti, uku 100 procenti tassa qallunaat allatat. 100 procent, soorlu nalunngilarsi taakku nutaarsiassat kingulliit 30 saqqummeqqasarput Sermitsiaq AG-mi. Tamatigut qallunaatuusarput. Suli siumuineqanngilaq kalaallisunut allatut qallunaatoortinngortinneqarnikuunngitsoq. 2010-mi 12-imilu kalaallisuunngortinneqarsimasut taakkunani nutaarsiassani taamaallaat 57,3 procent. Taava 2015-imi pitsanngoriaateqalaarsimapput 78 procent kalaallisuunngortinneqarsimammata. Taava ilinniartitaanerup, ilinniartitaanermi aamma allaffissornikkut ingerlatsinermi oqaatsit. Tassa imaappoq massakkut ilinniarnitsinni kalaallit ilaanni ilinniartitsisoqaraluarluta qallunaat pitsaanerutittarpaat allakkutta kalaallisut pilaarnarpallaasaqimmat. Allaffissornikkut ingerlatsinermi suliat sukkasuumik ingerlassappata qallunaatut ingerlasariaqarput. Tassa kalaallit oqaasii kigaallaqqutittut inissisimapput. Taamatullu isigineqarusunngikkaluaruni massakkut inissisimanermi taamatut atortinneqarput. Kalaallisut oqaasillit nunarsuarmi massakkut qanoq taasarpaat. Ineriartupiluttumi, ineriartupallattumik paasissutissanik nutaanerpaamik pissarsissagunik sumut saariassappat, periarfissaqarpat. Nalunngilarput qallunaatut oqalussinnaagutta ingammik aamma tuluttut. Paasissutissat aamakorsuit, sumorsuaq ujaasisinnaavugut, atuarsinnaavugut. Akeqanngimmik nammineq ujartuinitsinni. Kisianni aamma kalaaleqateqarpassuaqarpugut, pingaartumik immaqa isorliunerusuni. Pisariaqartitsisut aamma immersorneqarnissamik. Ineriartuutaasinnaasut inuttut kisianni aamma nammineq ilisimasatigut ineriartorusut. Kisianni periarfissinneqanngitsut. Taava ila kikkut akuusinnaappat. Akuusinnaapput kikkut massakkut inuiaqatigiit ingerlatitaanitsinni. Kalaaleq qallunaat tamakkiisumik pisinnaanngikkuni, killilimmik pisinnaaguni, uffa inuiaqatigiinni aamma tunniusserusulluni, peqataarusulluni, akoorusulluni. Killilerujussuarmik peqataasinnaavoq. Tassa aatsaat taakku saqqummiussukkakka tunngavigalugit oqaatsitigut immikkoorsitsineq nunatsinni atuuttoq ersarippoq. Tassa piumasaqaatitaqanngitsumik siortuinitta tamakku aamma erserneruvaat. Tassa ugguuna ersersikkusullugu soorlu nammineq kulturikkut aammalu oqaatsitigut inooqataanissaannik, paasinninnissaanik, naleqartitatta suunerinik paasinnillutik ataqqinninnissaanik piumasaqarfigineqarneq ajorput. Taanna tunngavigalugu nammineq periutsitik eqqutiinnarlugit atuuttunngortittarpaat. Nanertuutinngortitsisinnaasut atuartunut. Imaluunniit suleqatinut. Taava aamma ilaanni eqqarsalernarsinnaasarpoq. Qallunaatoorsinnaanngikkutta taava atorfissaqanngilagut. Kisianni soorlu taava allanngortariaqarpugut qanorlu allanngussuugut eqqarsartaatitsigut. Siulleq immaqa taanna ila oqaatsit aporfittut isigisarneri piviusortaqaraluarpoq, tassa karakteri una soorlu pædagogitut ingerlaqqikkusuttunut nalunngisaqarpugut, imminut ajukkugipput qallunaat piginnaanngitsut naammaginnginnamikkit. Kisianni taava taanna ajukkuttarneq peerlugu misileerusussuseqarneq imminut piumaffigineq. Taavami taanna aporfigisimagukku qanoq iliuuseqarfiginiarlara. Imminut piumaffigisinnaaneq annerulereertillugu aamma allanut piumasaqarsinnaalissuugut oqarluta uanga imatut perusukkunga, imatut ingerlarusukkunga. Soorlu oqarpugut GU-rnermi imaluunniit ilisimatusarnermi aamma ilinniartitsissunniiniarsinnaasarput. Kisianni uku tassami ilikkagassaagami, ilinniagassaagami oqarsinnaanissaq naamik uanga una suliarerusukkiga. Tassa ilinniagaqarneq soorlu naalagaaffiit peqatigiit imaat nalunaarutaanni taakku pisinnaatitaaffinnut aamma allaqqavoq kinaluunniit ilinniarnissamik pisinnaatitaaffeqarpoq qanorluunniit oqaaseqaraluaruni qanorluunniit kulturikkut tunuliaqutaqaraluaruni. Taava aperissuugut taava massakkut systemi taanna uagut atugarput. Uagutsinnut naleqquppa? Uagutsinnut sanaajuva? Aatsaat oqaatsinik allanik ilinnialertarput. Fjerde klassimi, tredje klassimi, fjerde klassimi, kingusinaartoq. Tassa imaappoq nammineq ilitsoqqussaralugit oqaatsitik sammilluartarpaat, tunngavissinneqarluaqqaarlutik aatsaat oqaatsinik allanik ilinnialertarput. Tassa taannaavorlu aamma taakku ilisimatusarnermut paasisat oqariartuutigisartagaat. Oqaatsit aatsaat nammineq oqaaserisat ilittarluaqqaarlugit imaat allanik oqaatsinik ilinniarteqalersinnaanera sukkanerusumik, pitsaanerusumik aqqutissiuunneqarsinnaasoq. Første klassiminngaanniit finskit Islandimiit atuarsinnaalereertarput. Tassa første klasse naatinnagu taanna inissereerneqassaaq. Assut nammineq ilitsoqqussaralugit oqaatsit sammivaat, imatuunnaanngitsoq imarisaa paasisinnaagunik taava tassa pikkoriffigivaat. Kisianni tassani fagi taanna tunngaviliisuusarpoq sunut tamanut faginik allanut aamma iluaqutissanngorlugu. Ima ittarpoq kalaallisut soorlu taamatut ingerlaniaratta kalaallisut aallulluaritsigit tassanilu sakkussanik allanik faginik aamma atorsinnaasunik tuneeqarneqarluarutta aamma faginik allanik nukittunerulissapput atuartut, ilinniartut. Massakkut taamaannera ilimaginngilara. Tassa taamaattami aamma angusat takutittarpaat angusarissaaqartitassaakkajuttarput marlunnik oqaasillit, imaluunniit qallunaatut oqaasillit. Tassani kalaallisut immaqa annerup qanoq taasarpaat, fagip suli qaffassarneqarujussuarnissaa pisariaqartinneqarpoq, ersersinneqaannarpoq. Ukiut tamaaviisa UNESCO ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluat nalliussisarpaa. Ukiut tamaaviisa oqariartuutigisarpaat. Tassa ilitsoqqussaralugu oqaatsit annerusumik sammineqartariaqarput. Meeqqat ilikkarluarnerusarput, ilitsoqqussaralugu oqaatsit atorlugit ilitsersuunneqaraangamik, ilinniartinneqaraangamik. Ilinniarnertuunngorniarfinni isernissamut danskisoorsinnaanermut piumasaqartarnerput, piumasaqaateqarfigineqartarpugut qallunaatoorsinnaanissamut. Danmark avataani kisiartaavugut taamatut piumasaqartut. Eqqarsajallannarpoq pissutigalugu Savalimmiut taakku assimuffigisorujussuuarput. Taakkunani aamma suli ilinniarnertuunngorniarfiit ilaatigut aamma qallunaat ilinniartitsisoqartarput. Kisianni oqanngillat pinngitsoornak karakter 8-sooq imaluunniit massakkut karakterilersueriaaseq malillugu 7, ja. Taava imminut oqaatsit, qallunaat oqaasii taakku matuersaatitut inissinneri. Immaqa siunertaa pitsaasimasinnaavoq soorunami qallunaatut sapinngittariaqarami. Kisianni ilumut piumasaqaatitut inissinneqassava immikkoortitsiortulerluta uku eksamenimik angusarluttut isersinnaanngillat, uku angusaritsi isersinnaasanngillat. Aana, kalaallisut oqaasii tassa ipisitaasarput, taanna isaasalerlugu ipisitaasarput. Ilinniartitaanik kisiiviat uuttuutigalugu oqallitileraangatta. Kisianni ila oqaatsit tassaannaannginnamik aamma ilinniarnissaq. Oqaatsit tassaavoq massakkut eqqarsarnerput, eqqarsartariaaserput, qanoq paasinninnerput, qanoq ilikkartarnerput, aamma qanoq paasisatsinnik ingerlatitseqqinniarnerput oqaatsit aqqutigalugit. Kulturiuvoq, ineriaasaavoq. Taamaattumik aamma ilinniartitaaneq imminut aamma oqallisigissagaanni soorunami imaassanngilaq, qanoq taasarpaat, oqaatsigut taava ipisitaaqissasut. Imminut oqaatsigut taakku soorunami inuuneqarlutik ineriartortussaapput. Eqqumaffigeqqunartaqaaq ilinniartitaaneq oqaatsillu eqqartorneqaraangata ilaatigut immikkoorsilaartassallugit aamma tassaannaannginnami kisimi ilinniartitaaneq. Systemi uatsinnut naleqqussagaanersoq. Massakkut soorlu ilinniartitaaneq tiginikuuarput. Pitsanngorsaaniarpugut. Taava aamma isiginnittaatitsinni eqqarsartaatitsinni allannguiniarpugut. Taava ima ittarpugut immaqa qallunaat pikkorlukkami sus misilinnagu. Eqqarsartaaseq una eqqukkusunnarpoq. Saperikka taava misilinniarlara. GU-t nunani allani ingerlasartut, taakku United World College-imi taasagaat. Tuluttuinnaq ingerlasarput. Ukiuni nunatsinni marluugunarput, ikinnerpaamik marluk aallartarput, amerlatsinnikuunngikkunik, sisamanngornikuupput, tuluttut ingerlasarput, kisianni aamma oqarfigineqarneq ajorput, misilitseqqaasuutit takoqqaassavarput tuluttoorsinnaanersutit, ima ittarput, soorunami aqqutaani ilikkarumaarpat. Taanna eqqarsartaaseq aamma torragivara. Tassa kalaallisut oqaaseqartuuneq akilersinnaatinnagu immaqa oqaatsit siunissaqanngillat. Massakkut ilinniagartuut imaluunniit kikkulluunniit kalaallisut oqaasillit atorfinikkunik ilinniartitsisussaatitaassarput ilaatigut tikittunut, nunaqqatiminnut, suleqatiminnut, Aamma saniatigut aamma nutseqqinermut suliaqassapput. Immikkut aningaasarsiaqaatiginagu sulinerata iluaniisooq. Suliassaqarnerussooq allamik tikisitamik. Kisianni aporfiit ilaa aana tassa nammineq ilinniakkaniinnaq tunngavigalugu inerisaanissarigaluaq ipisinneqartutullusooq ittarpoq allanik suliakkersorlugu aamma. Massakkut atuakkiani allagartalersuinermi allakkiani tusagassuutini piseqqusaarutini suli oqaatsit nutsigaannaapput. Uffa kalaallisut ingerlasinnaagaluarlutik. Kalaallit oqaasii ilinniarfeqarfinni, suliffeqarfinnilu tamakkuninnga atorsinnaanerat timitalersortariaqarpoq, aamma taamaasiortoqarsinnaavoq. Oqaatsit sunulluunniit tulluarsarlugit ineriartortinneqarsinnaapput. Massakkut nunatsinni makku sarfalerisut, Myndigheden i Grønland, taama allaqqapput, kalaallisut qanoq ateqarnersullu innalivara. Kisianni taakku nammineq aningaasalersukkaminnik ineriartortitsipput aamma Sarfammik sakkortuumik suliat kalaallisut taaguusersorlugit. Tassa teknikkiugaluarpat suugaluarpat imaanngilaq suut tamarmik aamma kalaallisut oqaasertalersussat, oqaasersiat aamma pisariaqartuassapput kisianni taakku qanoq ineriartortinneqarsinnaapput. Pikkoriffigut tikinngitsuullatsiarikkaat taakku aamma pikkoriffippassuaqarpugut, naggueqatigiit qiviaratsigit taakku oqaatsit annaalerpaat, ilaasa annaareerpaat. Alaskamiinninni atuaqatigisakka, inupiat ilinniarninni atuaqatigisakka, inupiaanangajaavipput. Aatsaat inupiat ilinnialersut. Meeqqaminnut ingerlatitseqqikkusullutik. Inupiat 12.000 missaanniipput Alaskami, 3.000-iinnaat inupiat oqalussinnaapput, taakkulu tassaapput 40 sinnerlugit ukiullit. Taava massakkut taakku 40 sinnerlugit ukiullit meeqqanut inuusuttunut ilinniartitsinngikkunik oqaasii nungussapput. Ukiut ikittunnguit ingerlanerini taakku pisimapput. Aamma ukiut 50 ingerlanerini. Taava nammineq massakkut pilersitsiortorput meeqqeriviit inupiattut ingerlasut. Annanniarsaralugit ilungersorlutik. Atuaqatikka tuluttoorluarsinnaapput tuluttut oqaaserivaat, ilitsoqqussaralugit tuluttut oqaaseqarput. Paasissutissat pisinnaasaat aamakorsuit. Universitetersinnaapput piumagunik, kisianni anniaataa unaammoq. Ilaqutariiussutsimik, kinaassutsimik, qanoq, imminut naammaginnginneq. Qanoq, anersaakkut nanertuuteqarneq. Taava alla tassa pikkoriffigivarput uagut perorsaanitsinni ingerlateqqittaratsigit. Pingaartiinnarnagu aamma kisianni timitalimmik meeqqatsinnik oqalussinnaasaratta. Taamani ernera Miilu ilagivaat Alaskami inupiat allertaramik. Kalaallisut oqaluuppit? Tassami inuttut oqaluuppit? Taava angeraangama nuannarerujussuariarlugu kisianni ernumaamertarput. Tuluttummi. Ila atuarfimmi ingerlasinnaanavigit tuluttoorsinnaanngikkunik. Aamma tassani nunasiaataasimasutut eqqarsartaaseqalersimaneq ima sakkortutigivoq, allaat perorsaalerlutik tuluttuinnaq. Meeraasilu massakkut nanertuutigilerlugu taanna. Kisianni oqaatsit attappagut aamma meeqqat atuarfinni suli atigaapput, angerlarsimaffinni katerisimaaraangatta nipilersornermi assut, assorujussuaq tassani aamma kalaallisut taalliortut, erinniortut, oqaatsitsinnut nukittorsaarujussuarnikuupput aamma taakku immaqa pisooqataapput ullumikkut oqaatsitsinnut attassiinnarnitsinni. Kulturimik attassat, ingerlatat, aallutat, oqaatsit ingerlaannarnissaat aamma ilalersortaramikkit. Aamma kisianni nutaaliornermi soorlu rappertarneq kalaallisuujuvoq, operarteqartartut kalaallisut, filmiliortut kalaallisut, Kalaallit oqaasii atortarpaat aamma atuakkiortut. Taanna naggueqatitsinni imaat atinngilaq. Rappissaginnut tautuluttuulissapput. Ataaseq eqalunniilluni aqqusinik ingerlalluni saaniit inuusuttuara rappersuartut frostsikkik atorpalikkaat. Pisiniarfimmukarami taava Olsen Kidsikkut. Massakkut immaqa maanna imajunnaareeraluartut suli naggueqatitta nuannaarsuataaraat. Kisianni nammineq taava tassiinaatsit eqeersaaqataannginnamik oqaatsiminnut. Taava tassa pitsaassuseq pilersitassat tamatsinniippoq. Oqaannarsinnaanngilagut atuarfimmiippoq, imaluunniit tusagassiortuniippoq, imaluunniit angajoqqaaniippoq, imaluunniit oqaasileriffimmiippoq, kisianni tamatsinniippoq. Tikkuartuutiginaraluaratta angusassaqarpallaanngilagut. Taava akisussaaffimmik tigusisoqarnavianngilaq. Aamma kivitassaq annertummat pitsanngorsaanissamut tamatsinniippoq. Taamaattumik tamatta soqutigisarigitsigit, pingaartikkitsigit aamma iliuuseqataaffigisariaqarparput. Taamaakkami aamma saqqummiussinissamut taanna akuersinikuuvunga. Aamma neriullunga arlaatigut eqqarsalersitsisimassa. Aamma allatut periuseqarnermik misileerusulersimasinnaasassi soorlu qallunaattut oqaluttut kalaaleqatigut. Saakkaangatsigit qallunaatut oqaluuttarparput. Perorsarneqaatitsinniippoq allaanerusussat isigivallarneq ajorparput immaqa. Tulluarsupallattarpugut uffa uagut taanna immaqa pikkoriffigivallaanngikkaluarlugu. Kisianni aamma naammassisarpunga kalaallisut oqaluffigeqqusut. Sunaaffa aamma eqqarsartartut. Nuannarisaraat kalaallisut oqaluffigineqarneq. Kalaallisut oqaluffigineqaleraangamik misigisartut aamma ilaatinniarneqartutut, tusaaneqarusuttutut. Taavalu aamma tatigineqartutut, soorlu kalaallisut pisinnaasunga nalisimanngilaat, immaqa uffa naligaluarlugu. Kisianni taakku periutsit atikkagut allanngortikkuminaat immaqa ileqquliutiinnakkat, immaqa isumaliutigeqqittariaqarparput. Amerlaqigami aamma kalaaleqatigiit qallunaatut oqaasillit, kalaallisut oqalukkusukkaluartut, immaqa periarfissinneqanngitsut. Taava aamma naggasiutigalugu oqarusuppunga taakku piumasaqaatitaqanngitsumik tikisiortuineq, immaqa aamma patsiseqarsimasinnaavoq avataaneersut qallunaatut oqaasii tikikkuni suut tamarmik qallunaatut allaqqasut. Nutaarsiassat qallunaatut allaqqasut. Radioavisit qallunaatut. Taamaakkami immaqa aamma pisariaqanngilaq kalaallisut ilinniarnissaat. Immaqa aamma tassani aporfilersuivugut nutseritiinnarlugit. Piumassuseerunnarunartigit suut tamarmik paasisinnaasanik ingerlareerpoq soorlu taava allanngussappat. Imaluunniit ilinniarniassappat. Pisariaqannginnami tamaat tunniuttareeratsigu. Kisianni tassa oqaatsitsinniipput ilaa taakku ataatsimuussuseq aamma paaseqatigiissagutta tamakkiisumik taava kalaallisut oqaluttariaqarpugut. Aamma inissaqartitaasutut misigisarpugut ilaatitaasutut. Naleqartinneqaraangattalu annerusumik suli ammarluta oqaloqataalersinnaasarpugut. Taanna suliarisinnaavarput inuiaqatigiit tamattaalluta naapikkulannerulluta. Naggataatigut meeqqeriviit attunngitsoorpatit pagut. Isumaqarpunga mikineraninngaanniit meeqqat silattoqarluinnaqqissaartut tusaasaminnik allaat ataaseq marluk ukioqartut sorpassuarnik ilikkagaqartartut, ataaseq marluk ukioqartut oqaleriataartartut, iluatsillugit taamaannerani sulineq annertunerusarpoq taama ukioqarnermut. Ima oqaatigalugu taakku periaatsit teknikkit tungaatigut. Suliaqarnikooriarama taakkua saqqummiussatit kalaallisut oqaaseqartut amerlasoorujussuupput, taakkua taava qallunaatut oqaasillit. Taava sinerissami ikiutilerukkit paranikooriarakkit. Sullitakka kalaaliukkut. Taavalu suleqatikka qallunaaginnarlutik. Qallunaaginnarnillu sulisoqartarnikuulluni. Taava kalaallisoorsinnaanera. Tassami ilaa kalaallisoorsinnaariarama qallunaanillu. Oqaloqateqartarlugu, tassami suleqateqarlugu, qallunaanit piniarlugu. Teknikkikkut kakkaarujussuanngikkaluarlugu. Kalaallisut oqalussinnaaneq. Iluaqutaasorujussuuvoq, ila ilinniarsimagaluarlugu kisianni, oqaluttarakkit telefonikkut kalaallisut. Taava kakkannerunngikkaluarlugu kisianni ajoqutaasut paasisinnaanerullugit, tassami ila kalaallisut oqaatsigut suli pisariaqartippagut. Immaqa Qaanaamiluunniit, Upernaviumiluunniit, sumiluunniit, oqalussakka qallunaatoorsinnaanngillat kisianni taakkua kalaallisut oqaluunneranni, tassami ajoqutaa sumiittoq paasisinnaavara ila uaniippoq, uani tungaanut. Taakkunani kalaallisut tassa ila pisariaqartittorujussuugagut imatut qaanniunngikkaluarlugu kisianni teknikkut nalaatigut kalaallisoorsinnaalluni iluaqutaasorujussuuvoq. Aamma una immaqa kalaallisut oqaatsitta nukittoqutigigunarpaa ila nuuinnaannginnamik sinerissami siammarsimasorujussuugutta. Taava sineriarpilerput taanna qanormaannaanut nukittoqutigigunarparput aamma Sisimiormiut ilai imaattaramik tassami ila taakaniilaarnikooriarama uagut nammineq pisinnaavagut ila Nuummiunngilagut ila taamatorpassuaq ila immikkooruteqarnerput tamatta ila nukittoqutigaarput taavalu siuarsi tassami sineriarput imaattormaa qanormaanna isoraarput.